Ay, hombre, ¿qué pasa? Buenos días por la mañana. Hoy es el día 2 en el refugio, en la cabaña en construcción. Y hace un frío interesante, así que no hay quien salga del saco ahora. Nada, que no sé qué voy a hacer, no tengo ni idea. Y así que como no sé lo que voy a hacer, pues luego te lo digo. Vale, el plan para hoy ahora es, de momento, un buen café, buen desayuno y tengo una población a unos 3 kilómetros, tengo que ir a comprar una cosa que por narices. De temperatura, de momento, alucinantemente 2 grados y vamos a ver qué nos depara el día, porque lo primero que hoy tengo que recoger leña, hoy es cortar leña, creo que voy a dedicar la mañana entera, o sea, primero ahora voy a comprar y ya luego voy a dedicarme pues eso a cortar leña y la humedad que hay aquí es impresionante. Mirad esto, os voy a enseñar nada más. Es muy húmedo esto, mucho. Encima hoy, ahora trae lluvia y el tema de las temperaturas, he mirado el medio, se alarga un poquito y suben un poquito. Ahora las mínimas están en 0, 2, como ahora, que hoy más o menos vamos a tener esa temperatura. Y a partir del miércoles las mínimas ya me bajan a 4 negativos, 6 negativos, hasta 7 negativos es lo máximo, por lo cual hay una diferencia muy interesante. Vamos a ver qué tal es la estancia aquí. No he pasado frío hoy, así que seguimos. Vamos a desayunar. En tanto eso. Ay, hombre, ¿qué pasa?
Bien, el resumen de hoy, me he levantado a las 5 de la mañana y digo, ¿qué hago? Así que me he ido a dormir y otra vez, y me he levantado a las 9:30. Yo no sé qué pasa cuando vengo aquí, que duermo muchísimo, ya me estoy liando. La conclusión de hoy, he ido al pueblo a unos 3 kilómetros que tenía que comprar una cosa, he aprovechado, hay una estación de tren y he cargado algo de batería, cosa que me relaja saber que tengo una fuente eléctrica ahí abajo. Y me he pasado todo el día prácticamente cortando leña. Así que ahora acabo de encender el fuego y eso significa que me voy a hacer una merecidísima cena energética y me voy a ir al saco a descansar, que mañana voy a seguir cortando leña. Mañana la intención era de piedras, pero mañana es domingo, domingo día 4 y aún las temperaturas me dan tregua. Y el lunes creo que también, así que mañana lo voy a dedicar otra vez a cortar leña porque el lunes empiezan a caer las temperaturas y martes y miércoles me esperan de momento entre 10 y 13 negativos la máxima, por lo cual voy a preparar todo lo que pueda hacer fuera, porque a partir de ese día voy a tener que tener el horno encendido 24 horas y trabajar desde dentro, que hay mucho trabajo: levantar piedras, terminar la cama, arreglar cositas, tapar agujeros, etcétera, etcétera. Gente de montaña, buenas noches, hasta mañana y a cascarla.